Die Haustiere uff Hunsrückisch, os animais domésticos em hunsriqueano. Essa é a terceira e última parte dessa lição. Dritter Deel. Não esquece de conferir as partes anteriores, hein? Die Hinkel, a galinha, fêmea ou sem sexo específico. Die Hinkle, as galinhas. Die Hinkle loffe los. As galinhas correm soltas. Die Hinkle loffe los. Die Gluck, a galinha com filhotes. Die Glucke, as galinhas com filhotes. Die Gluck passt die Pippche uff. A galinha toma conta dos filhotes. Die Gluck passt die Pippche uff. De Hohn, o galo. Die Hehn, os galos. De Hohn hot orig scheene Feddre. O galo tem penas muito bonitas. De Hohn hot orig scheene Feddre. Das Pippche, o pinto. Die Pippche, os pintos. Die Pippche loffe die Gluck noh. Os pintos correm atrás da galinha. Die Pippche loffe die Gluck noh. De Piro, o peru. Die Piros, os perus. Também podemos dizer de Weihnachtshohn, die Weihnachtshehn. De Piro geht on die Hinkle. O peru ataca as galinhas. De Piro geht on die Hinkle. Die Pellhinkel, a galinha de Angola. Die Pellhinkle, as galinhas de Angola. Wie schroie die Pellhinkle? Como gritam as galinhas de Angola? Wie schroie die Pellhinkle? De Fasaun, o faisão. Die Fasaun, os faisões. Ich ziehe Fasaun. Eu crio faisões. Ich ziehe Fasaun. De Straußvochel, o pavão. Die Straußvechel, os pavões. De Straußvochel is en orig scheener Vochel. O pavão é uma ave muito linda. De Straußvochel is en orig scheener Vochel. Die Kodonna, a codorna. Die Kodonnas, as codornas. Esch du gern Kodonna-Oier? Você gosta de comer ovos de codorna? Esch du gern Kodonna-Oier? Die Ent, a pata, o pato, fêmea ou sem sexo específico. Die Ente, as patas, os patos. Também podemos dizer die Patt, die Patte. Die Ent is mit ehre Junge. A pata está com seus filhotes. Die Ent is mit ehre Junge. De Antrich, o pato. Die Antrich, os patos. Também podemos dizer de Pattrich, die Pattrich. De Antrich hot en rodes Gesicht. O pato tem a cara vermelha. De Antrich hot en rodes Gesicht. Die Gans, o ganso. Die Gäns, os gansos. Die Gäns sin orig bees. Os gansos são muito bravos. Die Gäns sin orig bees. Die Taub, o pombo, a pomba. Die Tauwe, os pombos, as pombas. Ich fittre die Tauwe mit Brot. Alimento os pombos com pão. Ich fittre die Tauwe mit Brot. Se esse canal é útil para você, considere apoiá-lo pelo Catarse. Apoiadores têm direito a alguns mimos e benefícios, confere lá. Não vá embora sem curtir, se inscrever e ativar as notificações para ser informado de conteúdo novo de hunsriqueano e outras línguas que chega aqui toda semana. Confere também o meu Instagram para mais conteúdo. Até mais! Bis ball!